honor, es un privilegio estar aquí gracias a la invitación de la presidenta municipal. Otra vez, gracias los muchachos de la banda. Nos volvimos a encontrar otra vez, paisanos y amigos. Bendito Dios que hay trabajo y la satisfacción para ustedes poder disfrutar una fiesta tan bonita, tan hecha, tan planeada, porque bueno, de esto se trata, de hacer las cosas bien. Así se las gasta la presidenta municipal María Asunción. Enhorabuena. No hay más. Hay que trabajar, hay que gritarle al toro, hay que hacer jaripeo, hay que hacer que el aburrimiento se vaya, hay que prender la mecha y hay que divertirnos como debe ser. Damas y caballeros, envidiamos su clima, envidiamos su ánimo, sí, porque, válgame la redundancia, esto está hermoso, esto está estupendo con este clima agradable, así es que los toros ya quieren preparar, los jinetes ya quieren montar y todos nos queremos divertir. Pónganse cómodos, vamos a comenzar. A nombre de la presidenta municipal María Asunción, con el permiso de todos ustedes, vamos a comenzar. Primero mandando traer al centro del ruedo a los jinetes. Hoy una palomilla que viene, pero aquí están los jinetes, ya aparecieron, mira qué chulada. Ahorita continúo con mis amigos los ganaderos o el ganadero y vamos a darles una bienvenida. Ahí está, fila india, Rayito Flores. Y son nomás los nombres que voy a mencionar. Rayito Flores, Orgullo de San Miguel, mi paisanazo. Sí, señor, también está el desobediente, Tigre de San Nicolás, el Comanito Nava, el Violento de la Magdalena, Gallito de la Cusco, Pequeño Ray Tamarilla. Todos ellos, los niños, los únicos niños de la sierra. Ah, pero falta el jefe. Sí, falta el jefe. Ah, sí, señor, el jefe de Motosierra. Y trae frío, ¿cómo es posible? Si vienen de allá donde hace harto frío. Bueno, ahora sí, continúo con lo que estaba diciendo. Miren, la idea que nace allá en Michoacán, en Zitácuaro, para ser exacto, se empezó a hacer notar y anda dejando marca y huella por todos lados. Quiero pensar que hoy nos va a ir bien a todos, principalmente al ganadero. Por eso, con tanto respeto, presento en esta tierra oaxaqueña a un ganadero que viene con muchas ganas, con mucho estilo y con mucha voluntad de trabajar, porque se trata de hacer equipo y se trata de hacer fiesta. Es lo que piensan los muchachos del rancho Los Caníbales de Zitácuaro, el amigo Alan Salinas. Venga, amigo Alan Salinas. Así de bonita está la cosa, miren nomás. Que se la den el aplauso, venga el aplauso. Puro bueno allá en Michoacán. Puro bueno allá en Michoacán, miren nomás, ahí está. Qué bien, damas y caballeros. Este muchachón nos manda nada más, nada menos que 10 ejemplares. El primero se llama el Brincos Dieras. Lo monta Rayito Flores. ¡Aplauso! Porque querer es poder. Y lo del pueblo por el pueblo, ¿cómo no? Ahí está, mira, la presidenta municipal. Y quiero que sepa que ya aprendió bastante, la presidenta municipal ya aprendió bastante de jaripeo. Dijo, ¿qué jinetes trae la motosierra? Dijo, fulano, sí, los conozco, dice. Los he visto en las redes sociales y los de... Bien, ahora vamos a mandar a traer otra pieza clave en esta fiesta, otra pieza clave en esta administración, otra pieza clave en esta organización del jaripeo. Me refiero al síndico Osvaldo Eras Neri. A ver si no está para que nos acompañe Concepción. A la cuenta de 3, 1, 2 y 3. Más fuerte que acá. El aplauso para el Inmaculada Concepción. Milagrosa, milagrosísima. Claro que sí. Y estamos aquí bajo su protección de la Purísima. Ya estoy aquí de rodillas acordándome de ti. He recorrido muchas plazas, pero pienso en ti. Hoy la hora se ha llegado. Necesito tu fuerza y tu bendición. Me hiciste jinete, me has hecho feliz. Soy tu hijo y pienso en ti. Señor Dios, mi querido Dios, abierta tu puerta. Puede ser que te visite hoy. Humildemente tus hijos, los jinetes, el ganadero, los caporales, las autoridades y todos los que nos hemos reunido en esta feria tradicional tan bonita. Que así sea Dios. Amén. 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 Muchachos, venga la Diana, venga la primera. Se miró la lupa, se trajo el guante rojo, va a pasar la pista abajo, a Maverick, por todo el atrás del 8 de diciembre, ya lo agarraste y el siguiente paso, primo. Aquí viene el boca. ¡Siente, bájalo! ¡Bolita! ¡Siente, la puerta grande! ¡La puerta grande!
trascendencia, bajo el mismo ritmo que ha impuesto hoy los toros caníbales, bajo el mismo ritmo que piezas claves. Las piezas claves es el jinete, el ganadero y la autoridad, porque es el que nos invitó, como chingados no. ¡Véngase a... ¡No! Claro, ahí está, miren nomás. Y ahorita le va a dar su premio al jinete, su premio al ganadero y su premio al narrador, una botellota de tequila. Digo, un billetito de 500 también podría ser. Ahí está.